Se naaic mbuo ih muonz mbuo zuqc cuotv ndau wuov naaiv YouTube ndaangc, zanc ninh YouTube ninh cuotv nyei. Liuz nor, mbuo aengx zorqv ndau wuov daaih bieqc naaiv Facebook oc. Ih muonz ninh nyei Facebook maaih deix jauv nyauv. Hnangv nor se daaih jienv mi'aqv. Laengz zingh oc fin-saeng. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, zorqv yie mbuo nyei guanh, zorqv yie taux Kaeqv Fuqv fin-saeng die, caux Wuonh Doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux Muoz Li, caux Dorn Naaiv. A'hneiv haic mbuo yietc zungv baengh orn nyei, aengx duqv buangh yiem naaiv qangx longx haic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv. Hitv norm ziangh hoc nor, tov mbuo yietc laanh juix bun mbuo nyei mienh muoz-doic tengx jienv bun nqoi bun oc. Laengz zingh camv. Hnangv nor, mbuo yietc laanh juangc jienv gorngv deix taux yietc norm jiex daaih Tin-Hungh zoux gong mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuox deix yie mbuo ndaangc oc. Laengz zingh fin-saeng. Oc, se laengz zingh oc, se naaic laengz zingh camv. Nzuonx daaih, ih zanc yie maiv guoqv nzuonx daaih nor, luv yietc norm leiz-baaix nor haiz, ndau wuov m'njormh nyei jauv fai lungh hnoi lungh muonz tiuv jauv nor haih longx deix, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh ndau wuov mienh muoz dongh ndau wuov mingh duqv zipv duqv longx haic, nzuonx daaih gaav la'kuqv. Se naaic ih muonz nor mbuo nyei cuotv naaiv dienx taaih nor, weic zuqc ndau wuov Facebook nyei bung nor ninh maaih jauv nyauv deix, weic zuqc hnangv gorngv 700 miuc longc zuqc, oc, 700 miuc longc zuqc naaiv bung bei. Liuz nor mv haih cuotv Facebook bung, liuz nor mbuo cuotv naaiv YouTube bung hnangv. Liuz nor dangh mbuo manc-manc aengx bungx cuotv hnangv, zorqv naaiv YouTube dapv bieqc Facebook bung oc. Nor, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh lorqc, jiex daaih jiex naaiv leiz-baaix nor se duqv i kuonx longx nyei. Liuz nor sin la'haaix, nqorngv-famv la'haaix, haih nzuonx deix Esie mv bung daaih, nzuonx deix Taiv deic daaih se laengz zingh. Nor se gorngv nzengc mbuo naaiv oc, se naaic laengz zingh camv. Aamen. Laengz zingh. Yie mbuo yietc duqv buatc nyei fin-saeng aac, buatc fin-saeng mbuo hmuangv doic duqv taux mbuo Meiv Guoqv mingh ziex norm jiu-baang nyei, duqv buatc caux mienh muoz-doic gengh longx haic nyei qangx. Tov Tin-Hungh aengx bun qaqv cong-mengh caux fin-saeng mbuo nyei gong jangv yaac go jienv mingh. Hnangv naaiv nor mbuo aengx juangc jienv wuonh doz fin-saeng aac, yie mbuo aengx cuotv jienv fin-saeng nyei, mbuox deix yie mbuo fin-saeng nyei gong, Tin-Hungh zoux gong daaih yiem fin-saeng yietc norm leiz-baaix. Laengz zingh, laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv dongh juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz dongh ih muonz se Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Guei Sen Youz caux Naaiv Li. A'hneiv yaac zorqv yie yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih, mangc dienx taaih nyei mienh muoz oc. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se duqv caux jienv Janx a'hneiv bieqc i norm leiz-baaix biauv, liuz aengx tiux mingh yiem ndie-sai biauv zoux deix dongh wuov yie nyei die nyei sou-zeiv caux wuov mienh gorngv heuc beu maengc nyaanh oc. Mbuo ziangh jienv ninh mbuo zoux jienv ziangh beu maengc nyaanh, ninh maaih hnangv naaic nor liuz, ih zanc nyei die butv baengc daaih, ninh mbaai yietc bung sin mingh, mv haih mingh duqv, yaac gorngv waac nyei jauv aqc, gorngv mv junh. Liuz oix zuqc tiux mingh zoux deix sou-zeiv mangc gaax janx tengx duqv deix nyei fai. Se yietc norm leiz-baaix jiex daaih se zoux hnangv naaic, aengx mbenc deix Ziouv nyei gong la'haaix nor hnangv. Liuz ih muonz a'hneiv aengx duqv bieqc daaih caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih norm ziangh hoc cuotv dienx taaih, muangx dongh wuov ziex nyungc zingh ginx, liuz muangx dongh wuov biaa buonc nyei sienx fim, muangx baaux nzung, liuz mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac longc jienv jiex mbuo maaih laanh daux gaux weic laanh. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Aamen. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox fienx hiuv duqv fin-saeng nyei die. Tov Tin-Hungh bun haih sou, haih bun hungh jaa dongc taux ninh mbuo nyei hnyouv haih tengx yietc deix fin-saeng nyei die, yaac bun fin-saeng nyei gong duqv jangv nqoi jienv mingh yiem jiu-baang fai fin-saeng ganh nyei lengc jeiv gong. Hnangv naaiv nor njiec taux Guei Sen fin-saeng aac, Hà Nội naaiv haaix norm? Buatc Hà Nội camv mienh gau ih hnoi hnangv haaix norm? Zeiz nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun qangx. Yietv jiex nor se tov zorqv yietv mbuo nyei fin-saeng oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, Naaiv, Sen caux Li oc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie gengh naaiv deix camv nor, gong beiv deix nyei, yie yaac maaih camv nyungc gong nyei. Jiex daaih ndaangc wuov norm buoqc zaangc nor se yie duqv nzuonx wuov jiex biauv mingh liuz aqv, mingh mangc deix die maa mbuo yaac zoux deix biauv nyei gong lo haaix. Liuz aqv, mbenc jienv hnyouv, naaiv muonz oc, naaiv muonz benx leiz-baaix nyeic oix cuotv yiem naaiv dienx taaih, mv baac njiec gau maiv hingh. Liuz aqv, duih mbiungc hlo liuz aqv, wuom imx jauv mingh. Nzunc hnoi nor, yie laaic duqv gorngv maaih wuov douh siqv fai mbuo cie daaih yiem jienv jauv nor, liuz gorngv laaic se ninh mbuo dingh jienv naaic fai, liuz yie mingh siepv-siepv deix nyei nor, o, aqc dangh haiz piomv dangh nor, bieqc mbuo domh mi'aqv, fin-saeng. Liuz aqv, mingh dangh nor cie zungv daic mi'aqv, naaiv muonz gengh kouv gau lorqc. Mingh norm dorngx wuom yaac imx, fongv yaac haiz maiv benx fongv. O, mingh cie ndortc nor gengh se kouv deix nyei. Mv baac se laengz zingh Ziouv nyei en, zuov gau lorz gau nor se lorz duqv jauv cuotv daaih liuz, nzuonx taux biauv nor zaih deix nyei, oix zuqc fongv nzuonx gau taux ndaamv-jauv nor cie daic mi'aqv. Nzunc hnoi aac, liuz cie poux fai zorc cie nyei poux nor dingh nzengc mi'aqv. Liuz oix zuqc fongv fongv jienv nzuonx, nzuonx lamh taux biauv nor ninh ziec mi'aqv. O, gengh se zoux yie kouv gau lorqc, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, taux biauv baengh orn nyei. Liuz, yietc daaih nor, yie mbuo jiu-baang doic yaac duqv maaih qangx caux jienv yietc zungv. Maaih deix se mingh mv duqv, mv baac maaih deix nor mbuo mingh caux jienv mingh nziaauc, mingh cuotv ga'nyiec mungv mingh nziaauc deix. Laengz zingh Ziouv nyei en, buatc ninh mbuo yaac a'hneiv nyei duqv maaih qangx mingh jiu tong, maaih qangx mingh nziaauc deix. Weic zuqc yiem mungv naaiv daaih zoux gong aac, haaix hnoi yaac zuqc zoux gong, zuqc zoux gong yaac mv duqv dingh. Hnangv naaic nor se maaih deix qangx duqv hitv kuonx. Liuz nor jiex daaih yaac aengx maaih qangx mingh hoqc Ziouv nyei waac, se lengc jeiv se hoqc taux siec fim nyei gorn-ndoqv caux mbenc Ging-Sou, naaiv haaix nor mbenc Ging-Sou, naaiv haaix nor doqc Ging-Sou lo haaix. Ih norm deix camv se benx maaih wuov guoqv jaa nyei hnoi, fai dongh wuov yie mbuo Janx-Zei Guoqv benx duqv liepc cuotv nyei hnoi daaih liuz ninh mbuo houc. Naaiv se benx domh yinh domh wuic aqv, 80 hnyangx cingx maaih yietc nzunc. Hnangv naaic nor gengh hlo gau. Mienh maanh nor baeqc fingx nor ziex norm dorngx daaih gapv zunv yiem naaiv Hà Nội mungv daaih nor, o, gengh se mv maaih dorngx yiem aqv, fin-saeng aac. Gaeqv yaac lorz maiv duqv dorngx yiem, nzunc hnoi naaiv haaix, se gorqv-mienh dorh jienv ziqc nor cuotv jauv-hlen mingh nor, la'guaih bueix aqv. Bueix mv bueix nor, souv mv souv nor daaih yiem jienv wuov mbaaz gau, ninh mbuo biangh zungv daic nzengc aqv. Mv maaih dorngx yiem, fin-saeng aac. Liuz mienh camv jiex daaih liuz, wuov maaih deix nor tauv mv zuov qiex, fai maaih deix mba'nziu maiv henv nor, maaih camv mienh gau muangv. Muangv mingh liuz ninh mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei dorh mingh njoux, mv zeiz nor daic aqv ni. Liuz yie mbuo buatc mienh camv gau ndongc naaic nor, yie mbuo gorngv jatv gorngv se gorngv deix mienh longc hnyouv ndongc naaic nor mingh lorz Ziouv nor, sienx gorngv ninh mbuo za'gengh lorz duqv buatc Ziouv aqv, duqv njoux aqv. Gorngv jatv hnangv naaic. Se nyei gong se jiex daaih se maaih camv deix nyei lorqc, mv baac se gorngv muonz-muonz fai cou-cou deix hnangv naaiv hnangv. Se naaiv duqv yie tov tim dien, tov mbuox deix yie naaiv zanc mangc dienx taaih nyei mienh nor se zoqc nyei oc, weic zuqc ninh cuotv Facebook bung, cuotv naaiv YouTube bung. Ninh nor tov mienh muoz mbuo tengx jienv chia sẻ oc. Ndau wuov muangx dienx taaih nyei mienh hnangv daaih maaih zoqc lorqc maaih. Yie naaiv mbuo buatc maaih 7 laanh hnangv. Ninh nor tov jienv chia sẻ oc. Liuz nor nqa'haav yie mbuo cingx daaih aengx zorqv bungx cuotv wuov Facebook bung. Naaiv baamh norm ziangh hoc nor tov meih mbuo tengx jienv chia sẻ. Ih muonz nyauv deix mingh Facebook ninh nyauv deix mingh, ninh daaih hiuv sie mbuo za'hingv mbuo lorqc. Laengz zingh oc fin-saeng. Oc, mbuo gengh haiz duqv Guei Sen fin-saeng gorngv oc, maaih qangx haih ndortv wuom-domh oc, wuom imx ziex nyungc tov daaih mv baac gengh oix muangx gau wuov joux gorngv ninh mbuo ndongc laaic mbenc hnyouv mingh lorz Tin-Hungh nor, hnangv daaih ndongc laaic lorz duqv buatc aqv. Maaih deix mingh gau zungv muangv yiem laaic liuz, oc, hnangv naaic nor. Borqv jienv taux dorh naaiv oc, dorh naaiv nyei gong hnangv haaix nor, yiem yietc norm leiz-baaix daaih. Laengz zingh Sen oc, aengx tov zorqv yie yietc nzunc. zoux yietc zungv fin-saeng mbuo nyei guanh yaac caux jienv mienh muoz-doic hnamv daaih ih hitv mv gaengh daaih mangc mv baac nqa'haav orqc, Kai Fuqv fin-saeng aengx bungx bieqc Facebook mingh. Tov zorqv yie yietc nzunc yaac yie nyei gong, ninh mingh Facebook aqv, zoux gau maaih longx. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei gong yiem naaiv Saint Laur se yietc norm leiz-baaix jiex daaih maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei, mv baac yietc zungv se longx nyei, duih mbiungc nyei mv baac mv maaih wuom yiemx hnangv yiem Hà Nội wuov. Yie zoux deix nyei gong nor se mbenc deix mienh waac mingh njaaux deix, kouv deix nyei, weic zuqc nyei mienh waac nor, aengx caux jienv faan lorz haaix nor, haiz aqc deix nyei mv baac mbenc jienv mingh zoux gong nyei. Hnangv naaic, hnangv naaiv oc. Yie nyei gong se hnangv naaiv. Laengz zingh camv. Laengz zingh dorc naaiv camv. Mienh waac gorngv taux nor, yie ganh nor se zoux haiz aqc nyei, mv baac manc-manc hoqc jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc naaiv, aengx bun mbuo yietc zungv oix ngorc nqaatv mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo yaac hnamv jienv oix zuqc siou liouh, oix zuqc mbuoqc ganh dauh, mv zeiz ih hnoi mienh waac dingx laaih loh. Laengz zingh oc dorc naaiv. Hnangv nor Muoz-Li aac, haiz nyei fai? Yie mbuo oix muangx deix meih nyei fienx daaih taux yie mbuo. O, laengz zingh gauh san. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, tov zorqv yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx jienv dinx daaih ih muonz. Jiex daaih yiem ih norm leiz-baaix daaih nor, yie mv maaih haaix nyungc camv, mv baac yiem wuov norm leiz-baaix nor gengh duih mbiungc camv gau hnangv ih jangx Gorx Sen gorngv wuov orqc. Gengh cuotv jauv nor mingh mv tong haaix aqv. Mbuo daaih buangv nzengc mi'aqv nor, yie mbuo yaac haiz dongh wuov hitv nor deix fu'jueiv gaengh nzuonx nor, yie mbuo gengh oix nyei mbenc jienv ga'naaiv cuotv mingh, cuotv jauv mingh zorqv mbiauz, weic zuqc maaih mbiauz cuotv nor, mbenc jienv mingh gau duih mbiungc nor biaux nzuonx liuz. Mv mingh aqv, gapv jienv deix fu'jueiv yiem naaiv nor za'gengh haiz njien-youh nyei. Liuz jiex daaih ih hitv norm leiz-baaix nor za'gengh ninh mbuo nzuonx liuz nor za'gengh hnangv mv maaih haaix dauh yiem naaiv liuz nor gengh haiz ndoqc nyei. Ninh mbuo sekv-sekv nyei yietc zungv fu'jueiv nzuonx wuov jiex ninh mbuo nyei biauv nzengc liuz mi'aqv. Liuz jiex daaih yie nyei se hnangv naaic hnangv. Aengx maaih doqc sou nyei jauv se yietc zungv longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Yie nyei hnangv naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh Li. Hnangv naaiv nor aengx yietc nzunc oc, mienh muoz-doic gorx-youz hnamv nyei doic, laengz zingh yietc zungv bieqc daaih yiem Facebook, YouTube. Yie mbuo nyei qangx nor, Facebook maaih deix qangx mv gaengh cuotv duqv, yaac tov mienh muoz-doic tengx jienv bun chia sẻ, tengx jienv mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo bieqc daaih orn hnyouv. Liuz nor, yie yaac duqv haiz fin-saeng ziex dauh muoz-doic nyei fienx yiem yie mbuo naaiv. Yie mbuo yaac haih zuov jienv muoz-doic nyei fienx fungx taux bun yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei deic-bung hnangv haaix norm, fai mbuo nyei dorngx hnangv haaix norm, mbuo nyei qangx hnangv haaix norm, zoux haaix nyungc. Yie mbuo oix hiuv deix nyei oc. Laengz zingh camv. Yie ganh laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie corc duqv ciangh, corc duqv zoux yiem jienv naaiv nor, yietc diuh longx jiex dongh Tin-Hungh dorh jienv yie ganh duqv caux nyei hmuangv doic, nyei m'sieqv dorn, yie mbuo maaih douc qangx duqv caux doic, duqv jienv mingh nziaauc laanh caux doic bieqc hnyouv aengx gauh camv jiex dongh yie mbuo gapv huon daaih naaiv nqa'haav hingv. Yie haiz laengz zingh Tin-Hungh naaiv douc nor, yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh hnangv haih gorngv ndongc haaix, mv baac i hmuangv nor hnamv daaih haaix dauh dorng jaa liuz hiuv duqv mv douc. Yie nyei m'sieqv dorn ih ndorm ninh nzuonx wuov ndiev Naamh Bung mi'aqv. Liuz nor yie aengx mbenc jienv njang hnoi koi yie mbuo nyei horqc dorngh bieqc mingh za'gengh doqc sou aqv. Yie duqv i hnyangx mi'aqv, aengx da'nyeic hnyangx aengx maaih yietc hnyangx dorngh aqv. Laengz zingh yietc zungv guaax hnyouv yaac dengv jienv tengx yie mbuo daux gaux, tengx yie ganh daux gaux bun yie aengx haih jiex mv kang doqc liuz sou liuz nor, nqa'haav bun tov Tin-Hungh longc mbuo nyei, yie ganh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Yie nyei gong se maiv mbuoqc haaix, aengx daaux nzuonx daaih caux jiu-baang mienh lunx, aengx caux mv deix ziex dauh dorn yiem naaiv. Laengz zingh oc. Yie nyei se ndongc naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mbuo dongh mbuo gorngv daaih yaac yie mbuo yietc duqv zipv. Hnangv naaic nor hitv ziangh hoc mbuo oix daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv Hnangv naaiv nor fin-saeng aac, ih muonz nor mbuo juangc jienv yie tov daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei qangx hitv norm ziangh hoc oc. Ndaangc daux gaux oix naaic gaax meih nyei m'nqorngv-mbaeng hnangv nor, meih m'nqorngv-mbaeng, da'nyeic m'nqorngv-mbaeng aac. Orv, mv hiuv duqv, hitv ninh ka'lengc mun siang, ka'lengc mbaeng siang, yaac ka'lengc biouc siang. Mv baac ninh aengx heng deix ndaangc ngaam cuqv butv. Nyei hnoi yie aengx nzuonx gau mbaangh, aengx mingh buov, aengx zorqv ndie hopv. Hitv nor ninh mv longx dangx, mv baac ninh mv ndongc haaix mun. Ninh mun nor ninh zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv nangc jangx. Hnangv jaax nor, fatv nyei, minc zinh fatv jiex nyei nor naaic, mbuo mingh jauv nor, jauv-caaix yaac haaix nor daaih mbuo haih mv jangx, mv haih mv jangx faaux jauv-caaix nyei nyungc, zoux bun mbuo m'nqorngv-famv mv jangx sic nyungc. Naaiv naaic haiz yietc diuh hitv nor, ziangh hoc yiem naaiv gorngv waac nyei ziangh hoc naaiv, ninh m'nqorngv hniev-hniev nyei. Ninh mv mun, mv baac ninh hniev-hniev nyei zoux bun mbuo mv nzang, mv nangc nzang. Mv baac fin-saeng yie gorngv waac caux nzang nyei haah, muangx duqv hiuv nyei oc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng guangc hnyouv naaic taux. Hnangv naaic nor yie tov daux gaux. O yie mbuo nyei hlang haic nyei Tin-Hungh, dongh yie mbuo fu-sux wuov dauh, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nanv jienv yie mbuo nyei maengc ziangh, meih bun qiex tauv. Ziouv aac, laengz zingh meih dorh jienv beu jienv, maiv gunv yie mbuo mingh taux haaix norm dorngx, zoux nyei haaix nyungc sic, fai dongh jiex nyei daaih bun yie mbuo buatc ziex nyungc sic yiem naaiv baamh gen cuotv daaih, bun yie mbuo ganh zorqv daaih zaah, daaih hnamv, daaih mangc, liuz haiz laengz zingh Tin-Hungh nyei en hlo haic bun yie mbuo ganh lengc jeiv nyei maengc. Yaac sienx gorngv maiv zeiz daan yie mbuo ganh, ziex dauh hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, meih nyei kuv dorn kuv sieqv yiem buangv nzengc lungh ndiev, ninh mbuo zorqv daaih zaah mangc yaac hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv en zingh hlo haic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx duqv qangx, longx haic nyei qangx yie mbuo bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh, mienh dienx taaih mienh lunx. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun fin-saeng zunh doz ih muonz, bun yie mbuo haih duqv orn hnyouv zorc longx, bouh yaac fongv, bun yie mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh, lorz buatc Tin-Hungh, bun yie mbuo haih yiem dongh yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, zuov Yesu daaih zipv yie mbuo nyei ziangh hoc, tov bun yie mbuo yaac haih yiem horpc Tin-Hungh yaac horpc yie mbuo mienh muoz-doic. Ziouv aac, meih ganh tengx jienv yie mbuo nyei internet nyei jauv fai zoux ziex nyungc faaux Facebook, YouTube, ninh mbuo yaac haih muangx duqv nzangv, muangx duqv nqaengc, bun yie mbuo nyei mienh waac gorngv maiv gaengh nzoih, mv baac Tin-Hungh aac, meih ganh njaaux, ganh dorh, ganh mbenc jienv bun yie mbuo. Meih ganh ceix fuqv, meih ganh bun Singx Lingh zoux gong njiec dongh mangc muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh haic, yietc zungv yie mbuo oix zoux benx yietc kuaaiv fangx nzueic haic nyei tin-dorngh nyei fangx jiu bun Ziouv dorh. Tov Tin-Hungh longc yie mbuo nyei maengc bun mienh buatc meih, bun mienh buatc meih, longc yie mbuo benx yietc diuh jouh, jaax jouh bun mienh haih lorz buatc Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo ih muonz. Laengz zingh haic Zaangc Diex, yietc zungv fungx nzengc bun meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo aengx juangc jienv mangc taux mbuo nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Mienh muoz-doic fungx fienx tov daux gaux fai fungx hnyouv qaqv orn hnyouv orn waac bun yie mbuo mienh lunx mienh. Laengz zingh camv. Nor mbuo juangc jienv zuov, tov fin-saeng tengx mbuo bungx. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, mbuo yietc zungv juangc jienv mangc, maaih 4600 laanh mienh mangc, yaac maaih 17 dauh tengx share, chia sẻ, tengx bun nqoi, maaih 175 norm fienx yaac orn hnyouv waac. Yietc zungv nzengc maaih hnamv bungx buoz-ndoqv nyeiz maaih 214, maaih buoz-ndoqv nyeiz 131, 80 norm hnamv. Maaih buo dauh nor hnamv jiex aengx qam jienv hnamv. Naaiv yaac laengz zingh taux oc yietc zungv mienh muoz-doic. Naaiv nor mbuo aengx mangc maaih orn waac hnyouv, yaac maaih tov daux gaux. Maaih dauh Amadam Faan fai ninh gorngv benx yangh yinh waac mv baac yie mbuo zorqv faan daaih benx Janx-Zei. Ninh gorngv, baengh orn ndorm, Kaeqv Fuqv fin-saeng, meih yiem Meiv Guoqv nzuonx biauv. Liuz nor aengx ga'ndiev dauh, tov Ziouv, ninh hnamv daaih tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv caux cong-mengh bun sieqv mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh zorc fin-saeng mbuo nyei sin zaangc duqv longx mingh oc. Tov Ziouv tengx fin-saeng kaeqv mbuo i hmuangv baengh orn nyei fu-sux Ziouv mingh. Oc, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz-doic camv gau. Aengx maaih fienx. Naaiv aengx maaih dauh heuc zoux Li Zanc. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux i dauh Ziouv nyei mienh lunx. Liuz aengx maaih mienh muoz-doic, ninh nyei mbuox heuc zoux Mi Mi Du fai, mv hiuv duqv mbuox heuc nyungc, mv baac laengz zingh camv haic. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Thank you. Mv norm doqc hnangv haaix norm fin-saeng? Naaiv ninh mbuo heuc Mi Mi Deix oc, Deix, Leiz-Dangc mienh. Ninh mbuo heuc Leiz-Dangc mienh. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, camv haic. Ninh gorngv laengz zingh dongh mbuo duqv chia sẻ bun ninh mbuo, duqv chia sẻ longx nyei jauv. Liuz nor aengx maaih dauh heuc zoux, mv dauh heuc zoux Siem Muiz Goih, mv dauh heuc zoux Goih. Ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux bun ninh nyei fu'jueiv butv jorm, mbuox heuc zoux, ninh nyei mbuox heuc zoux, yaac heuc zoux Goih, ih hitv yiem jienv ndie sai biauv, yaac tov Tin-Hungh zorc longx, yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng camv. Liuz nor ga'ndiev maaih dauh Leiz Ziangh Fin fai, yie tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie tov daux gaux, yaac tov daux gaux weic yie oc. Ninh mbuo heuc ninh mbuo, mbuo nyei guanh tengx ninh daux gaux. Laengz zingh aengx maaih Bienh, Faan Daqc Gueix yiem Bangc Sen. Baengh orn oc fin-saeng, a'lauh haic, a'lauh haic mv buatc fin-saeng. Naaiv yaac aengx maaih mv dauh, o, mv dauh mienh, hiuv duqv heuc Nzie Gux fai Juoh, haaix zanc se buatc orn hnyouv yie mbuo mienh lunx, haaix zanc se buatc fungx fienx daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv camv haic. Ninh nyei fienx gorngv a'hneiv haic duqv buangh doic, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dorc fai nziex. Ga'ndiev aengx maaih dauh Camh Zeiv Dorc, hnamv daaih yiem wuov jiex Mbauh Lomh wuov bung fai, ninh gorngv, o, a'hneiv haic duqv haiz fin-saeng caux i dauh nziex taan Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih za'gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix cong-mengh bun meih mbuo yietc zungv. Naaiv naaic se laengz zingh oc. Li taan Ging-Sou longx haic, duqv orn hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc naaiv caux Li. Laengz zingh camv. Naaiv aengx yietc dauh Faan Daqc Gueix oc. Laengz zingh dauh youh diex nor ninh zanc-zanc caux jienv mbuo. Liuz nor, Li taan Ging-Sou longx haic oc. Laengz zingh camv. John Chau fai ninh gorngv, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo laanh laanh dauh dauh maaih baengh orn, aengx tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Naaiv naaic se John, yie mbuo heuc John. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic, go fai faatv yiem haaix norm guoqv, laengz zingh mbuo nyei orn hnyouv waac juix daaih bun yie mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaiv nor, borqv jienv ziangh hoc mbuo buatc fin-saeng yiem Meiv Guoqv gengh a'hneiv gorx buatc koi wuic. Fin-saeng aac, maaih deix nzung fai zingh ginx yie mbuo oix zuov jienv muangx. O, naaiv laengz zingh dongh duqv mingh ndau wuov mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv nyei hmuangv doic wuic, ih hnyangx nyei wuic, nduov fiev diuh diuh nzung daaih gorngv jorm hnyouv daaih maah, naaiv benx ninh mbuo hoc-dauh orqc. Naaiv nor, duqv nqaapv mv diuh nzung nyei daaih bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih ih muonz. Zien-zien nor ndaangc nor, ndau wuov dongh koi wuic ziangh hoc yaac duqv bungx cuotv, mienh yaac duqv haiz nyei. Liuz nor dauh baav ninh mbuo gorngv, O fin-saeng aac, tov mv diuh nzung oc, tov mv diuh nzung. Ninh mbuo laaic duqv yie maaih mv diuh nzung ndaangc nor, zien-zien nor mv maaih orqc. Liuz nor, ninh ganh lengc jeiv nqaapv daaih nor, qiex mv nangc yaauc lorqc, mv baac benx zien nyei qiex, yiem wuov wuic nyei qiex. Naaiv nzung hnangv naaiv nor. Hnangv nor mbuo tengx jienv muangx orqc. Liuz nor aengx maaih dauh ndau wuov, maaih dauh dorc nor orqc, maaih dauh dorc nor ninh aengx zoux deix zingh ginx. Ninh benx ndau wuov Guei Liemh fin-saeng nyei dorc, Guei Liemh fin-saeng nyei dorc. Liuz nor ninh zoux diuh zingh ginx dongh zinh ndaangc ninh yiem Laauh Guoqv. Liuz nor ih zanc ninh duqv mingh taux Meiv Guoqv nor, Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic la'haaix, liemh Guei Liemh fin-saeng nyei maengc caux jienv lorqc. Hnangv nor, mbuo muangx nzung ndaangc oc, muangx nzung ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh diuh nzung za'gengh orn hnyouv, za'gengh mbuox gorngv mbuo zuqc jorm hnyouv daaih lorz Ziouv, duqv muangx nor za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Mbuo zoux gorx-li jiex ndoi nyei oc, li dingx laaih mi'aqv oc. Baac hnangv daaih dangh daaih mv naaiv haiz longx hnyouv haic norm wuic dongh duqv orn hnyouv, hnamv daaih mv daan orn hnyouv yie ganh, yie mbuo i hmuangv duqv juangc bieqc norm wuic. Hnangv daaih orn hnyouv caux ziex laanh bieqc norm weic. Weic zuqc norm weic naaiv mbuo buatc, mbuo mangc buatc gu'nyuoz nyei mienh hnangv. Zien-zien nor ninh buangv gu'nyuoz cuotv ga'nyiec gaengh haav, zueiz caux haaix ndiangx-gorn zueiz buangv haav nzengc, mbuo don haav ga'nyiec buangv nzengc. Weic zuqc mv norm mv hnyangx nyei mienh daaih wuic za'gengh camv nyei, hmz baeqv lengh laanh mienh. Norm qongx naaic dapv mv duqv wuov hmz baeqv mienh oc. Ninh nor mienh daaih camv nyei, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Benx yietc norm hoc dauh longx haic gorngv jorm hnyouv daaih maah. Heuc mbuo dauh dauh jorm hnyouv caux Ziouv. Naaiv, se naaic aengx borqv jienv deix nzung mingh fai? Zingh ginx oc. Hnangv nor, li daaih daaih lorqc. Ok. Hnangv nor se naaiv se yietc dauh ndau wuov dorh orn ninh hnamv Ziouv haic, ninh hnamv Ziouv nor, yie duqv caux ninh jiu tong yiem Gu'lienh fin-saeng nyei biauv i hnoi nor, za'gengh gorngv waac longx haic. Ninh nor, ninh zingh ginx za'gengh longx haic, yie muangx liuz nor ninh za'gengh gengh longx nor, ninh yaac maaih hnyouv zoux zingh ginx nor, ninh gorngv, ninh haiz maaih, se gorngv maaih qangx nor ninh oix gorngv deix zingh ginx cuotv dienx taaih nor, yie se yie dorh bangc norm ziangh hoc nqaapv deix ninh zingh ginx daaih nor bungx cuotv dienx taaih ih muonz naaiv oc. Ninh yaac gorngv taux ninh benx yietc dauh dongh hnamv haic wuonh douz fin-saeng lorqc, wuonh douz fin-saeng ndau wuov nyei Ging-Sou waac orn ninh hnyouv camv haic. Ninh gorngv, ninh zingh ginx ninh gorngv taux naaic nyei. Naaiv mbuo muangx gaax oc. Naaiv se ndau wuov ndeic mbuox heuc ndau wuov Meih Mengh, dangc Meih Mengh. Yie tov gorngv deix waac caux mienh muoz-doic oc. Yie nyei mbuox heuc Meih Mengh. Laengz zingh Tin-Hungh, yie yaac mv duqv buatc jiex meih mbuo. Naaiv yie ih zanc yie mbuo maaih fin-saeng taux yie mbuo naaiv daaih. Ih zanc mbuo yiem naaiv America deic-bung. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux loz-hnoi yie mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh, yiem loz-hnoi Laauh Guoqv nyei ziangh hoc za'gengh doh naanc haic. Domh mienh weic sienx mienv maiv hiuv Tin-Hungh, ong-gux buoqc zaangc mienv zoux gauh kouv gau, yietc torngx yietc torngx daic jienv mingh hnangv nor zoux jaa zoux jaa mv horpc, jaa zoux jaa dorngc mienv, zoux gauh ziangh biauv mienh butv baengc daic jienv mingh. Maaih deix daic mingh ninh mbuo qom-qom zoux ninh mbuo mienv ziangx nyei die meih mi'aqv. Nyei gux mbuo daaih nzauh gau, zoux gau nyei die yaac nzangv dien daaih naaic gaax zoux haaix nyungc. Mbuo haiz yaac haiz maaih mienh nyiemv yaac haiz lorz zuqc mbui nyei gux mbuo gorngv ninh nyei juoh zungv daic mi'aqv, ninh mbuo zoux mv gaengh ziangx. Zoux gau mangc gaax ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Ziouv Yesu ndongc haaix hlo ndongc haaix, loz-hnoi ninh zeix ziangx lungh zeix ziangx ndau zuqc bun mbuo, zeix ziangx mbuo mienh maanh, mv baac mbuo mv hiuv Ziouv, mbuo yangh dorngc jauv, mbuo nyei ong mbuo gux, mv maaih mienh nyei zinh ndaangc nyei daauh ong daauh gux mbuo oix sienx gau Tin-Hungh, zoux gau mienv yietc seix naaic, zoux jomc aqv. Mv baac mv haih, ndau wuov ninh mbuo gorngv gengh mv oix sienx aqv, ninh ganh oix dorh ninh mienv mingh guangc, guangc wuov ndiev lomh mbiorqc aqv nor. Yaac maiv noic duqv, daaih dorh jienv mbatc mborng mingh mborqv mienv nyei dieh domh dieh naaic. Liuz yaac lamh kaux dorngx, zoux gau za'naaic baeqc daic mi'aqv. Laengz zingh gau Tin-Hungh, dongh yie mbuo mv baan yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv. Yie zinh ndaangc yie yaac mv waaic, juangc daaih yiem mienv nyei buoz-ndiev zoux gau waaic mingh. Mbuo ganh maaih lamh mun mbuo yaac kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac mv zuqc aengx mingh lorz yie mbuo naaic lorz gau sic mienv, mienh yaac mv laengz aqv. Yietc hnoi mbuo yaac mbuo gauh dorn hnangv nyei, laengz bun yietc aanx gong ninh mbuo yaac mv laengz. Lorz mv duqv naaic, se gorngv yie mbuo gengh lamh kaux mingh cingx daaih Tin-Hungh mienh hnyouv longx nyei daaih lorz gorngv heuc yie daaih tengx yie mbuo daux gaux, sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maaih lamh mun naaic, ninh mbuo dorh yie mbuo mingh hungh morz. Yie gengh haiz ndongc naaic laengz duqv waac, ndongc naaic haih bun norm siang-maengc cuotv daaih. Ninh mbuo maaih siang-maengc se yiem Ziouv Yesu. A'hneiv gau dorh jienv nyei guaax sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo heuc mv duqv gamh nziex mienv, mv duqv longc mienv nyei eix leiz aqv. Ninh heuc yie gunv dingc bungx hnyouv Tin-Hungh. Nyei gux mbuo naaic zaangc gau mienv taux dongh aav lamh daic nyei ziangh hoc naaic, ninh za'naaic nduov ninh mbuo buoqc zaangc gau mienv naaic mangc gaax, taux butv buo norm juangv hnangv ninh taux ninh daic nyei hnoi naaic, ninh daaih kungx sung jienv buoz gorngv ninh lamh kaux ninh oix mingh, nduov ninh heuc daaih njoux ninh, daaih njoux ninh, mv baac maiv haaix dauh njoux nduqc dangh hnangv. Za'naaic mienv zorqv jienv za'naaic dangx qiex zanc, yie mbuo lamh kaux zanc yie mbuo yietc dauh yaac mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Nyei gux ninh zungv haiz mienh gorngv ninh, mv baac ninh mv sienx, korv-fiqv haic oc muoz-doic. Laengz zingh gau Tin-Hungh, nyei gu'nguaaz ziex nzunc meih mingh mv baac yie daaih kungx heuc nyei Tin-Hungh hnangv. Nyei domh mienh maaih deix ninh mv gaengh sienx wuov norm ziangh hoc ninh mbuo caux gorngv nziex maaih la'fapv, nziex maaih mienv maaih naaic sienx Tin-Hungh mingh nor. Yie gorngv ninh mv dungx gorngv maah, yie mv maaih, yie sienx Yesu nyei. Yie sienx Yesu mi'aqv, mv maaih. Ninh gorngv i nzunc buo nzunc nzueic gorngv mbuox ninh mv duqv gorngv aqv. Naaic ninh gorngv ninh yaac mv gaengh sienx, mv baac nzunc ninh gorngv hnyouv naaic tengx yie daux gaux. Nqa'haav ninh sienx mi'aqv, sienx daaih ninh yaac sienx longx, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Yie naaic yie yaac mv haih doqc Ging-Sou, yie kungx muangx hnangv. Mv baac fin-saeng mbuo njaaux taux heuc mv duqv longc mienv nyei leiz-fingx, yie ganh daaih dimv guangc nzengc. Mbuo mv duqv longc mienv nor, mienv yaac ninh daaih nyei, mv baac ninh hiuv duqv mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, ninh maiv doic daaih oc. Yie maaih camv gauh lorqc, yie yiem se gaax nduov yie yiem bueix yietc norm hlo morz, yie mbuo taux sunx zingh kamv, doh naanc biaux deic-bung taux naaic bueix jienv yietc norm hlo morz, mienh zaangc mienv mienh yaac camv. Yesu mienh yaac maaih deix maaih nyei, mv bei mv hiuv, mv baac yietc norm hlo morz naaic mienh butv baengc daaih yiem nzoih wuov. Yie ganh caux nyei gu'nguaaz yaac butv baengc, nyei gu'nguaaz butv baengc daaih jienv mingh bueix wuov, mv baac maaih dauh zaangc mienv mienh ong mv bei nor, ninh mbu'ndongx haaix buatc maaih dauh mienh hmuangx nzengc daaih lorz, wuov dauh mienh zungv daic mingh lauh haic, mv baac dauh ong buatc. Ninh naaic gaax, mbuo mv baac hmuangx, dauh guei seng nziex ninh zungv aengx daaih taux mangc mbuo niaa nor. Wuov deix gorngv, Yuv, zungv daic mingh lauh aqv nor. Aengx nzunc hnoi ninh mbuo gorngv naaic jienv mingh, naaic gorngv dongh deix mienh bueix norm hlo morz naaic deix yietc dauh yietc dauh nyei dauh mienh daaih, hnangv nor mingh mangc dorng nzengc. Nyungc naaic gaax meih mengh ni, nyungc naaic gaax meih mengh dorh aac, nyungc meih ni nor. Yie ganh caux nyei dorn corc mingh bueix yietc zungv coux lengh lengh wuov. Yie gorngv, O, yie mv buatc oc. Yie Yesu mienh. Yie haaix yie oix gorngv taux yie Yesu mienh. Yie Yesu mienh, yie maaih Tin-Hungh caux yie yiem, mienv gamh nziex mv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv deix taux meih mbuo naaic deix gong-mienh aac, ziex dauh meih mbuo zoux gong yiem dienx taaih mingh zunh kuv fienx, yaac laengz zingh dongh yiem ziex norm dorngx wuonh doz mbuo fai haaix dauh haiz meih nyei guanh, wuonh doz mbuo guanh, naaiv kaeqv fin-saeng taux naaiv daaih aqv, yie buatc liuz aqv, hneiv gau. Mv baac maaih dongh deix mv gaengh duqv buatc meih mbuo. Tov caux yie zoux deix doic, maaih waac nor bun deix daaih bun yie haiz mbuo naaic yietc zungv hnamv Tin-Hungh guanh mienh naaic orn duqv nyei hnyouv camv haic oc. Yie yaac mv haih gorngv camv. Mbuo ganh ginv longc, cin-maanc ginv guangc dongh mbuo longc jienv naaiv Saadaan yaac longc za'gengh borqc. Maaih deix mienh naaic mienh daic mingh, ninh mbuo yaac sienx gorngv naaic ninh haih nzuonx nyei, Saadaan za'gengh dorh naaic daaih haeqv. Yie nyei nqox coqv daic mingh, gaengh lauh coqv duqv, mba'hnoi hmz hlaax wuov coqv daic mingh. Mv baac mienh daaih naaic gaax yie, Meih buatc meih nqox nzuonx nyei fai? Gorngv, O, yie mv sienx naaic oc. Yie nyei nqox mingh tin-dorngh mi'aqv. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh, mienv naaic mbuo hnangv naaic sienx nor mienv daaih hnangv. Meih mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh haiz liuz mv deix waac zorqv daaih longc guangc nzengc mienv nyei eix leiz. Laengz zingh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo, meih mbuo yietc zungv gong-mienh. Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei guanh, m'jangc m'sieqv dauh dauh haiz nyei waac nor, yie yaac a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh, yiem mienv buoz-ndiev cuotv daaih, benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, benx Ziouv nyei cing-nzengc nyei baeqc fingx, longc Ziouv nyei, zoux Ziouv nyei gong, a'hneiv haic oc. Ninh nyei domh qaqv bungx nqoi mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, bieqc Ziouv mbuoqc horngh haic nyei njang-laangc, ceng Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh dauh wuov dorc Mengh Mengh. Ninh gorngv ninh zingh gengh longx nyei. Hnangv nor, bun Sen oc, Sen aac. Aengx bun yie mbuo haih nzung, yaac duqv haaix dauh dorc fai nziex maac nyei zingh ginx longx haic, yaac orn hnyouv bun yie mbuo ganh yaac camv. Mv baac yietc joux waac gengh haiz gorngv orn hnyouv haic mienh lunx, maiv dungx ei mienv, maiv dungx longc mienv nyei eix leiz aqv. Gengh buatc ninh gengh maaih yietc diuh hnyouv hnangv jaax nyei hnoi maaih dauh baeqv gorngv, zorqv congx nuqv jienv ninh daic ninh yaac benx Tin-Hungh mienh, buonv ninh daic ninh benx Tin-Hungh mienh hnangv naaic nor. Mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih ndaauv, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh juoh fai dorc fai nziex maac oc. Liuz nor mbuo aengx bun mbuo nyei qangx tov wuonh doz fin-saeng dorh Ging-Sou daaih ih muonz bun naaiv ndaangc, bun naaiv ndaangc oc, Sen aac. Dorh naaiv oc. Biaa buonv sienx fim. Ok. Laengz zingh oc. Ih muonz nyei gouv se mv nangv nyei, mv taux biaa buonc. Tov mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx, tengx jienv muangx mienh waac oc. Nyei gouv se heuc Aa Bo nyei maengc. Aa Bo se mienh maaih norm mbuox oc. Ok. Maaih norm laangz nor, faix nyei maaih mienh maiv camv. Naaiv norm laangz nyei mienh yietc zungv se dongh hnyouv nyei, yie bangc meih, meih bangc yie, mv maaih la'nyauv nyei sic. Ninh mbuo gorngv, yie naaic mv joux waac mienh, domh mienh gorngv ninh mbuo heuc taaih baengh nyei oc hnangv naaic. Mv baac maaih dauh m'jangc dorn mbuo heuc Aa Bo. Aa Bo nyei maengc nor maiv hnangv wuov norm laangz nyei mienh, maiv hnangv ganh dauh. Weic zuqc ninh ganh hlo daaih, ninh benx guh hanh dorn, ninh maiv maaih die, maiv maaih maa. Mv baac ninh maaih dauh nziez, ninh nyei nziez se yiem, mv duqv caux ninh hlo daaih, ninh ganh yiem yietc ganh norm laangz. A'bo nyei biauv, a'bo nyei dorngx yiem nor kouv nyei, ninh yaac doqc naanc nyei mienh wuov. Ninh yaac hnyouv sie jienv yiem wuov nyungc mienh. Liuz aengx maaih norm hnoi nor, a'bo nyei maengc aengx gauh kouv jienv njiec, se ninh nyei hmeiv nzengc mingh, ninh yaac mv maaih yietc norm nyaanh. Ninh ziouc hnamv jienv gorngv ninh oix yangh jienv jauv bieqc mingh wuov norm laangz, se mangc gaax maaih deix haaix nyungc bun ninh nyanc duqv nyei fai, weic zuqc ninh za'gengh hnyouv sie haic hnangv naaic. Ninh ziouc yangh jienv jauv mingh yietc norm biauv jiex yietc norm biauv, yaac maiv gaengh maaih haaix nyungc benx nyanc. Liuz mingh taux maaih norm biauv nyei gaengh ndaangc. Wuov norm biauv nyei gaengh ndaangc ninh mbuo ziqv jienv ndoih, ndoih siqv. Ninh buatc liuz ninh haiz qiex haiz ndaang gorx, yaac buatc kuh nyanc yaac jorm nyei. Ninh aengx hnyouv sie haic nor, ninh gunv maiv duqv ninh ganh, ninh ziouc siepv-siepv nyei, hnangv nor gorngv, zorqv mingh, bingx jienv zorqv mingh nyanc. Liuz wuov dauh biauv-ziouv cuotv daaih buatc, o, ninh buatc gorngv ninh nyei ndoih laaih mingh mi'aqv yietc norm. Liuz ninh aengx buatc jienv a'bo yiem mv go naaic, a'bo ziouc corc njiuc jienv ndoih nyei, ninh nyei buoz yaac maaih jienv ndoih, ndoih ndopv nyei hnangv naaic. Liuz ninh zuqc gorngv mbui nyei. Wuov dauh biauv-ziouv gorngv, a'bo nimc ninh nyei ga'naaiv mi'aqv. Liuz ziouc bun ninh, weic zuqc ninh gorngv mbui nor, ziouc bun ganh dauh mienh daaih mangc. Liuz yietc zungv yietc norm laangz nyei mienh ziouc dingc gorngv a'bo dorngc aqv. Liuz aengx yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, a'bo manc-manc zoux longx, ninh mv maaih nzaeng zaax caux mienh, ninh manc-manc zoux longx, ninh oix bun ninh nyei dorngc naaic haih tiuv mingh, mv baac mv maaih yietc dauh haih muangx ninh, mv maaih yietc dauh, mienh yaac corc hnamv corc gorngv ninh gorngv se a'bo se yietc dauh nimc ga'naaiv nyei mienh hnangv naaic. Maaih norm hnoi, ninh nyei nziez yiem ganh norm laangz wuov, fiev fienx daaih mbuox ninh gorngv, ninh caux ninh nyei m'jangc dorn ninh mbuo oix zuqc tiuv deic-bung, tiuv dorngx mingh go nyei. Ninh mbuo mv yiem naaic fatv aqv. Mv baac ndaangc ninh oix mingh nor, ninh oix buangh dangh a'bo ndaangc. A'bo ziouc cuotv laangz mingh lorz ninh nyei nziez. Ziex hnoi nyei, ninh mv yiem nyei ziangh hoc nor, maaih dauh janx-zaqc nor bieqc norm laangz mingh nimc lorh torh, ninh mbuo heuc lorh torh maaz faix nyei wuov. Ninh nimc naaic dauh lorh torh mingh zorqv mingh liuz, ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo nyei ga'naaiv laaih mi'aqv, ninh mbuo yaac qiex jiez haic. Ninh mbuo gapv doic daaih aengx gorngv jienv ziouc hnyungv maaih nyungc sic cuotv. Liuz ninh mbuo gorngv mingh gorngv daaih gau, maaih dauh gorngv a'bo nyei mbuox cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc gorngv, Zeiz aqv, za'gengh a'bo aqv, a'bo nimc ga'naaiv nyei mienh, ninh zorqv mingh ziangx aqv nor. A'bo ziouc nzuonx daaih taux ninh nyei biauv. Ninh buatc mienh camv gau yiem jienv ninh nyei biauv. Ninh hnangv gaax peix fuc haic maaih mienh ndongc naaiv camv yiem ninh nyei biauv naaic. Ninh mbuo ziouc naaic gaax, A'bo nimc ga'naaiv nyei fai? A'bo gorngv ninh mv duqv nimc, ninh mv duqv zoux haaix nyungc. Ninh mingh lorz ninh nyei nziez hnangv, ninh kuv jangx nzuonx daaih hnangv. Ninh mbuo yaac maiv muangx, ninh mbuo yaac jiez gorn mbienv A'bo nyei sin, yaac buatc duqv deix nyaanh yiem jienv ninh nyei sin. Ninh mbuo gorngv, O, dongh deix nyaanh aqv, ninh dorh wuov dauh lorh torh mingh maaiz, mingh maaiz duqv nyaanh daaih hnangv naaic. A'bo gorngv ndongc haaix ninh mbuo yaac maiv muangx. Liuz nqa'haav ninh mbuo ziouc zunc A'bo cuotv naaiv norm laangz mingh. Liuz A'bo zuqc mv duqv yiem norm laangz aqv hnangv naaic. Norm gouv se nziex nzengc ndongc naaiv. Norm gouv mbuox mbuo gorngv, mbuo zoux dorngc nyei nzunc mv baac mbuo maiv dungx funx nzunc-nzunc se dorngc. Mv baac mbuo zuqc muangx gorn-baeng ndaangc liuz cingx daaih dingc dingc dorngc fai maiv dorngc wuov nyungc. Mv dungx bun hnangv maaih mienh zuqc hnangv A'bo nor zuqc dingc zuiz, mv muangx gorn baengc ndaangc hnangv naaic. Gorngv korv-lienh A'bo saah. Buatc korv-lienh A'bo gorngv, A'bo zuqc cunx guangc aqv, mv duqv yiem laangz aqv. Nyanc ga'naaiv yaac nimc jienv nyanc. Laengz zingh oc, ndongc naaiv laengz zingh yietc diuh gouv, longx haic nyei gouv, bun mbuo ganh zorqv daaih mbuo hnamv mangc, yaac buatc kuh jatv nyei mv baac yaac maaih yietc diuh njaaux bun mbuo ganh longx nyei oc. Naaiv nor borqv jiex ziangh hoc, fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx mbuo dorh Ging-Sou daaih orn mbuo. Nor tov juix ziangh hoc bun wuonh doz fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh ginv-ginv jiex daaih oix duqv hnyouv camv orqc. Mangc taux yiem Meiv Guoqv nyei wuic, mangc taux zingh ginx, mbuo yaac juangc jienv muangx nzung ceng Ziouv, aengx juangc jienv muangx haiz zingh ginx jiex daaih. Camv nzunc mbuo hnangv A'bo nyei, nduqc nzunc dorngc mv baac mienh gorngv nzunc nzunc mbuo dorngc orqc. Se gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix siemv, ganh oix dingc baengh fim nyei, mbuo gunv bungx dingc hnyouv yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih norm ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc jiex camv deix aqv, mbuo corc maaih ziex ziepc buonc hnangv. Baac mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ging-Sou nyei waac daaih lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem ih muonz. Laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo jiex daaih 8 hlaax nyieqc mi'aqv. Mbuo yiem jienv 9 hlaax orqc, 9 hlaax nyei hlaax dauh. Naaiv se da'yietv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv duqv cuotv. Yiem naaiv norm hoc-dauh fai yiem naaiv norm hlaax nyei hoc-dauh yie mbuo juangc jienv gorngv taux faix fim mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Faix fim mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 27 taux 30 yiemc. Naaiv se jiez gorn yiem da'yietv yiemc mingh Yesu faaux mbong zunh doz liuz aengx gorngv taux mbuo njang, se benx njang njiec daaih gorngv taux hienx nyei jauv orqc. Liuz mbuo mangc gaax mbuo nyei m'zing dorh mbuo mangc gaax mbuo zoux taux haaix nyungc. Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo mbiaauc bun m'zing nduov meih mbuo baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx meih nyei sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv hnangv meih nyei mbiaauc jieqv buoz bun meih baamz zuiz, oix zuqc hnaqv guangc. Zoqc jieqv buoz corc gauh longx meih nyei ziangh sin ndortv deic nyuoqc. Ih muonz gorngv taux faix fim mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. M'zing se longc jienv nyei yiem mbuo mouz dauh mienh nyei sin zaangc. Weic zuqc mbuo yietc dauh mienh, se gorngv mbuo mv waaic haaix nyungc nor, mbuo maaih gaux biaa nyungc bun mbuo haih hiuv haih haaix nyei jauv orqc. Da'yietv se m'zing gauh longc jienv jiex bun mbuo haih muangx duqv buatc. Nyeic daaih liuz mbuo hluo duqv haiz. Da'faam naaic bun mbuo haih hnungv, hnungv duqv hiuv. Da'feix se mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz duqv hiuv nyei ziex nyungc. Liuz da'hmz se mbuo nyei nzuih haih seng gaax naaiv nyungc kuv, nzaaih, gaam, mbiaatc. Naaiv se biaa nyungc yiem mbuo mouz dauh mienh nyei sin zaangc. Haaix dauh yaac maaih. Liuz yiem se gorngv biaa nyungc zorqv daaih ginv, yie sienx gorngv haaix dauh yaac ginv oix mangc duqv buatc gauh longc jienv jiex. Yiem yie mbuo Việt Nam, yiem ih hnoi orqc, saeng-nyeic 9 hlaax, yie mbuo funx daaih yiem yie mbuo Việt Nam guoqv duqv bungx nqoi fai duqv liepc guoqv duqv 80 hnyangx. Yiem saeng-nyeic 9 hlaax 1945 wuov hnyangx, yie mbuo yiem naaiv dauh hungh, yiem dongh ih jaax hnoi yiem Hà Nội naaic, doqc sou gorngv yiem naaiv norm hnoi mingh maaih Việt Nam guoqv. duqv bungx nqoi, yie mbuo duqv maaih leiz ziangh, yie mbuo duqv leiz hnangv ganh norm guoqv nyungc-nyungc. Yiem naaic daaih maaih yie mbuo Việt Nam guoqv daaih taux ih zanc duqv 80 hnyangx. Liuz hungh jaa ninh mbuo oix zoux baeng daaih henv nyei, linc daaih lauh nyei liuz, zoux hnangv naaiv nor bun baeqc fingx mangc. Maaih deix yiem go gau, yiem wuov jiex domh mbong yaac jiex jienv cie, bieqc jienv cie njiec domh mungv daaih kungx oix mangc hnangv. Mangc dongh naaiv guoqv jaa buangv cietv betv ziepc hnyangx, kungx oix mangc, mangc liuz oix hiuv, mangc liuz haiz buangv hnyouv nor hnangv. Naaiv bun mbuo buatc taux mbuo nyei m'zing naaic za'gengh longc jienv haic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim mangc gaax mbuo mangc haaix nyungc fai mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Weic zuqc mbuo nyei m'zing naaic ninh mbuo gorngv haaix hnyouv nyei laangz yienv fai hnyouv nyei gaengh. Se gorngv meih mangc duqv longx, meih ziouc zorqv daaih dapv longx. Meih mangc mv benx, meih ziouc zorqv daaih dapv mv benx. Hnangv naaic mbuo nyei m'zing se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mangc daaih mv benx nyei nor, mbuo zorqv daaih laqv jienv hnyouv, yiem jienv hnyouv, hanc jienv hnyouv, zoux bun mbuo hnyouv mv maaih baengh orn yietc deix. Ninh mbuo samx mangc daaih, se gorngv dongh yietc zungv mbuo hiuv nyei nor, 80 buonc baeqv se yiem m'zing daaih. Hnangv naaic, weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv heuc oix zuqc faix fim mbuo mangc nyei fai? Se gorngv mbuo nyei m'zing mangc liuz zoux nduov mbuo baamz zuqc oix zuqc gueix guangc. Yie maaih jangx mbuo doqc naaiv deix ziex yiemc Ging-Sou maaih i joux waac hniev nyei bun taux yie, yaac bun taux mbuo dauh dauh. Da'yietv joux se gueix guangc. Da'nyeic joux se hnaqv guangc. Se gorngv m'zing nduov baamz zuiz oix zuqc gueix guangc, buoz nduov baamz zuiz oix zuqc hnaqv guangc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv waac hniev ndongc naaiv? Se mv zeiz gorngv heuc mbuo za'gengh gueix guangc, yaac mv zeiz gorngv heuc mbuo za'gengh hnaqv mbuo nyei buoz guangc lorqc. Mv baac oix zuqc gorngv naaiv se bun mbuo buatc taux dongh nduov baamz zuiz nor oix zuqc za'gengh pitv ndutv yiem naaic aqv. Mv dungx yangh naaic aengx baamz jienv zuiz mingh. Oix zuqc dingh njiec yiem naaic gaux aqv. Yiem naaic mbuo naaic, yangh naaic mingh mv dungx bun dongh mv nyungc zuiz, mv dungx bun dongh m'zing nyei zuiz, buoz zaux zoux nyei zuiz aengx cuotv jienv cunx aengx ziangh jienv mingh. Dingh njiec yiem naaic gaux aqv, gueix guangc hnaqv guangc hnangv naaic nor. Weic naaiv mbuo nyei m'zing hnoi-hnoi mbuo cuotv mingh, mbuo duqv siou ziex nyungc fienx orqc, longx nyei maaih, mv longx nyei yaac maaih. Weic naaiv mbuo nyei m'zing haih dorh mbuo mingh horpc nyei jauv nyei, yaac faix fim m'zing yaac haih dorh mbuo mingh zoux waaic nyei. Hnangv yiem Cong-Mengh Waac da'4 zaang 25 yiemc ninh gorngv, oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bun m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Ih zanc mbuo maaih jauv mi'aqv orqc. Yesu weic mbuo koi diuh siang-jauv mi'aqv. Oix zuqc mangc zaqc wuov ndaangc mingh, oix zuqc mangc ziangx wuov ndaangc mingh, mbuo cingx daaih haih mingh duqv horpc mbuo nyei jauv. Mbuo nyei m'zing cingx daaih haih zoux duqv ziangx, zoux duqv horpc dongh m'zing nyei gong. Oix zuqc bun m'zing zoux duqv horpc m'zing nyei gong orqc. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo nyei m'zing haih dorh mbuo zoux waaic hienx nyei jauv fai zoux longc ziex nyungc jauv. Mbuo jangx taux mbuo nyei gu taaih-ngaeqv orqc, mbuo heuc gu taaih-ngaeqv maah, mbuo Haawaa orqc. Ninh hnangv buatc biouv nzueic, da'yietv se buatc biouv nzueic ndaangc. Ninh yaac hnamv daaih nyanc kuv nyei, ninh aengx hnamv daaih gorngv haih tengx duqv mienh guai nyei. Da'yietv se yiem m'zing mangc buatc biouv nzueic haic, yaac aengx hnamv daaih gorngv nyanc duqv kuv, nyanc liuz aengx bun mienh guai. Hnangv naaic ziouc m'zing dorh ninh zoux waaic, ziouc zoux waaic, ninh ziouc gaeqv biouv daaih nyanc ziouc dorngc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Zuiz ziouc linh jienv doic jiex doic daaih taux ih jaax hnoi. Mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv naaic. Mbuo mv faix fim nor mbuo za'gengh gamh nziex nyei. Liuz m'zing yaac haih dorh bun mbuo maiv gaamv sienx Ziouv. Maaih joux waac ninh gorngv, baeqv nzunc haaix mv ndongc yietc nzunc buatc. Mv baac maaih nzunc mbuo buatc jienv nyei mv baac maiv gaamv sienx. Maaih deix mbuo kungx haiz hnamv sienx yaac maaih. Mbuo jangx zuqc Yesu nyei sai-gorx maaih dauh mbuox heuc Tomatv orqc. Yesu nangh daaih dongh wuov deix 10 dauh gorngv mbuox gorngv, O, Yesu nangh daaih aqv. Mbuo nyei sai-diex nangh daaih aqv. Mbuo nyei Ziouv nangh daaih aqv. Ninh gorngv haaix nor? Se gorngv yie maiv duqv buatc, yie buoz yaac maiv duqv huo dongh ninh nyei dingh haanh, fai yie buoz-ndoqv yaac mv duqv cuqv dongh wuov ninh nyei dingh kuotv, yie buoz yaac maiv duqv nzuiz bieqc ninh la'nyapv nyei cang kuotv nor, yie maiv sienx. Maaih camv mbuo oix mangc mbuo nyei m'zing, m'zing naaiv mbuo ba'laqc funx daaih longc jienv haic, mv baac oix zuqc faix fim nyei. Se gorngv buatc jienv mv baac fai haaix hnangv mbuo yaac mv sienx yaac maaih. Liuz m'zing buatc liuz yaac haih dorh mbuo sienx Ziouv yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim dongh mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv jienv mingh, mienh buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc liuz mv baac ninh mbuo hnyouv mv sienx. Naaiv mv haih bun cing ninh mbuo ganh jaiv duqv ganh nyei sic naaic, mv maaih nyungc daaih zoux duqv aqv. M'zing buatc jienv nyei mv baac mv sienx. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim dongh mbuo nyei m'zing naaic haih dorh mbuo mingh zoux waaic. M'zing haih dorh bun mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh, yaac haih dorh bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim ginv longc mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc aengx samx yiem m'nqorngv-famv orqc. Naaiv se ih muonz gorngv taux oix zuqc faix fim mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Liuz yiem Baaux Nzung Sou 63 fih ndaangc nzung nangv ih zanc nor 382. Faix fim oc meih nyei m'zing, ninh gorngv haaix nor? Faix fim oc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc. Faix fim oc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Mbuo mangc, mbuo hnamv, mbuo zoux haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Weic naaiv mv zuqc baamh mienh siemv Tin-Hungh, mbuo zungv ganh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien mbuo zungv ganh hiuv mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim dongh mbuo nyei m'zing. Ih muonz nyei ziangh hoc se zoqc nyei mv baac bun mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux mbuo nyei faix fim mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Weic zuqc mbuo nyei m'zing laaic haih zorqv dongh longx nyei caux mv benx nyei daaih bieqc dapv mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuo zaangh jienv. Se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo nyei m'zing naaic benx siou liouh nyei ga'naaiv mv baac mbuo naaiv nor, zorqv zorqv bieqc daaih, mbuo aengx zorqv dongh mv longx nyei bieqc daaih dapv jienv mbuo naaiv nor gengh aqc kouv gau. Dongh yie gorngv, mbuo nyei hnyouv naaiv se benx longx oc. Doix Ging-Sou gorngv mbuo siou longx nyei ga'naaiv yiem naaiv hnyouv. Mbuo maaih deix mbuo butv zoih mbuo maaih norm faang laaic longx nyei mbuo siou naaiv jiem nyaanh sou-zeiv ziex nyungc longc jienv nyei. Mbuo mv maaih dauh dorh ga'naaiv forqv mingh forqv jienv naaic, mv maaih dauh dorh wuov la'fapv mingh zoi bieqc mbuo nyei hnyouv fai zoi bieqc wuov dongh mbuo siou liouh jaaix nyei nyaanh jiem ziex nyungc orqc. Mbuo nyei hnyouv hnangv naaic. Weic naaiv mbuo oix zuqc dongh wuov siou liouh m'zing zorqv siou liouh daaih mbuo zuqc siou liouh longx nyei an naaiv, bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, m'nqorngv-famv hungh heic nyei hnamv. Mv baac mbuo mv dungx zorqv dongh wuov waaic nyei, mv benx nyei, nzorng mienh fai hanc mienh ziex nyungc nyei, nipc win nipc wangv nyei, mauv nyei ga'naaiv mbuo zorqv daaih an jienv naaiv muonz njormh mv duqv. Mbuo nyei hnyouv naaiv benx jaaix haic, longx haic nyei faang. Mbuo zuqc siou liouh longx haic nyei, mv dungx zorqv dongh deix benx la'fapv, ga'naaiv fatv guangc mbuo zorqv daaih an jienv naaiv mbuo siou liouh jienv, zoux bun mbuo ganh zuqc nzauh, zoux bun mbuo ganh mv maaih njien-youh, zoux bun mbuo ganh mv maaih baengh orn orqc. Ih muonz longx haic muangx haiz dongh wuov hnamv daaih heuc Juoh Gux orqc, Juoh Gux Meih nyei zingh ginx longx haic, bun taux yie mbuo oix zuqc mangc duqv buatc nyei jauv se hnangv naaic. Laengz zingh haic yie mbuo dongh zoux fun nyei, mv baac yie mbuo duqv dongh wuov mingh ndaangc ziex torngx nyei mienh orn yie mbuo hnyouv hnangv naaic nor, bun yie mbuo maaih nyungc qaqv aengx fu-sux jienv mingh. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv cuotv seix daaih. Doix yiem E^fe^so Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv ginv yie mbuo ndaangc mi'aqv, zeiz nyei, dauh dauh mienh Ziouv Tin-Hungh ginv ndaangc mi'aqv. Mv baac bun yie mbuo cuotv seix daaih horpc duqv ziangh hoc bun yie mbuo duqv zoux gong yiem mbu'ndongx. Liuz laengz zingh Ziouv nyei bou ziex yiemc doix hnangv Kepv Fuqv Saeng mbuo benx mingh ndaangc nyei mienh benx jouh jaax dongh zinh ndaangc hnoi daaih taux yie mbuo naaiv, bun yie mbuo yietc buonc mangc duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en, yietc buonc yaac mangc duqv buatc taux dongh mienv nyei jauv nyauv haic. Se gorngv jiex liuz dongh tov zuiz gorngv taux dongh meih mbuo deix benx hnyangx-jeiv hlaang fai benx mienh gox la'torngx, meih mbuo duqv seix jiex mienv nyei mueiz. Ih zanc meih mbuo se benx nangh fai ziangh jienv nyei zingh ginx gorngv bun yie mbuo benx gu'nguaaz-fun mv torngx hiuv. Liuz za'gengh longx haic. Se gorngv mv maaih dongh wuov zinh ndaangc siouc yiem mienv nyei buoz-ndiev, m'deix mienh ih jaax hnoi corc ziangh jienv gorngv bun yie mbuo hiuv nor, yie mbuo maaih aengx cuotv seix nqaang nor, yie mbuo maaih deix gorngv nyei mv baac ninh mbuo zungv hiuv mienv nyei jauv nor, yie mbuo sienx nyei se gauh aqc. Mv baac laengz zingh maaih deix dongh zinh ndaangc hnoi mbuo nyei maengc mbuo zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, zuqc yiem douc naaic, liuz dorh ziex nyungc longx haic bun taux yie mbuo. Maiv gunv buatc daaih jang wuov Juoh Gux gorngv yie mbuo, Juoh Gux mv buatc yie mbuo, yie mbuo mv duqv buatc jiex Juoh Gux. Mv baac yie mbuo m'zing duqv buatc dongh wuov Juoh Gux mbuo nyei zingh ginx longx haic. Liuz bun yie mbuo m'zing oix zuqc faix fim mangc gaax yie mbuo mangc liuz yie mbuo ginv haaix nyungc, mangc haaix nyungc horpc, haaix nyungc mv horpc, oix zuqc simv nqoi, dorh bun yie mbuo nyei sin zaangc longx jienv faaux, weic zuqc m'zing mangc mv benx nor, dorh yie mbuo nyei sin zaangc ndortv njiec deic nyuoqc. Sin zaangc ginv daaih longx liuz, dorh sin zaangc manc-manc ziouc gan jienv Ziouv longx jienv mingh. Weic naaiv Ziouv nyei waac ih muonz njaaux taux yie oix zuqc faix fim dongh mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Aamen. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gengh haiz duqv orn hnyouv camv haic. Se gorngv mv zeiz daan yie ganh, mbuo nyei guanh yaac yietc zungv mienh muoz-doic yiem Facebook, mbuo duqv haiz ziex nyungc nyei oix ih muonz gengh longx haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo goiv biangh ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo aengx zuov Yesu daaih zipv mbuo nyei ziangh hoc. Naaiv nor, fin-saeng aac, fin-saeng mbuo maaih deix nyungc tipv nyei fai? Mangc gaax lorz question mbuo naaic mbuo aengx caux ndau wuov liuz mbuo haaix dauh maaih deix tipv nyei fai? Liuz naaiv dangh nqa'haav laai mbuo maaih mienh heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux ndau. Ndau wuov maaih dauh ndau wuov, dongh mbuo hiuv duqv ninh lorqc, ninh Amanda Paan ndau wuov, ninh zuqc juqv aqv. Naaiv ninh fungx fangx daaih, duqv yie mangc fungx fangx faaux. Hnangv nor, wuov deix ndaangc oc, ndau wuov bun question caux Li caux naaic daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh Sun bun qangx. Yie ganh nor se laengz zingh Ziouv nyei en ih muonz duqv haiz wuov zingh ginx waac. Yie hnamv daaih yie heuc benx gux lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh gux. Se gengh se gorngv taux zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv. Weic zuqc mbuo mv baan nor cuotv seix daaih nor se wuov die maa sienx Ziouv nyei. Hnangv naaic nor gengh se mv duqv seix deix mueiz. Yie laengz zingh Ziouv oc, mv bun yie duqv seix deix mueiz. Weic zuqc deix mueiz hnamv daaih se mv zeiz gorngv hec, za'gengh kouv lorqc. Hnamv daaih mbuo kungx hnamv naaiv mv baac hiuv duqv kouv mi'aqv. Mbuo yaac buatc mienh yaac kouv mi'aqv, mv baac mbuo mv duqv seix jiex nor se mbuo maiv hiuv duqv fai mbuo maiv bieqc hnyouv naaiv deix mueiz naaiv haaix, mv duqv seix mueiz nyungc wuov. Mv baac yie gengh laengz zingh Ziouv duqv caux gox wuov deix ninh mbuo nziaauc liuz ninh mbuo taan taux leiz jeiv nyei die maa mbuo yaac ninh mbuo yaac gorngv taux mienv nyei jauv. Liuz aqv, yie ganh nyei maengc nor gengh se haiz zinh ndaangc naaiv yie kungx haiz gorngv maaih mienv maaih mienv, mv baac yie mv sienx. Mv baac yie nyei maengc yie duqv seix jiex mienv. Eix leiz se seix gaax maaih mienv mv maaih orqc, mv baac gengh se maaih zien aqv. Nzunc hnoi yie gengh sienx dingc gorngv naaic mienv naaic za'gengh maaih, yaac Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv mienv za'gengh maaih. Liuz nor, mv dungx seix mienv oc. Se gorngv mienv haeqv nor, gamh nziex nyei. Liuz nor, laengz zingh dauh gux oc, dauh gux gorngv za'gengh haiz orn nyei hnyouv haic. Liuz aqv, hnamv daaih mienh lunx mienh horpc zuqc hiuv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo kungx haiz gorngv hnangv nor, mbuo yaac mv maaih dongh wuov mingh ndaangc wuov deix mbuox mbuo nor, mbuo gengh se gorngv taux mienv mienv mbuo mv buatc mbuo mv gamh nziex. Mv gamh nziex nor mbuo yaac mv qiemx zuqc Ziouv. Mbuo yaac haiz hnangv doic yiem mv guei mv goux nor. Liuz dauh gux gorngv za'gengh haiz orn duqv nyei hnyouv weic zuqc zinh ndaangc nor, yie nyei die maa mbuo, yie jangx zuqc nyei haiz nyei die nyei maa gorngv, nyei gorx-hlo caux jienv nyei die, ninh mbuo za'gengh butv baengc kouv gau, mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, ziangh hlaax nyieqc nyei, mv duqv, mv longx, bueix jienv mbei mbei nor, haaix nyungc yaac nyanc mv duqv. Liuz nzunc hnoi mbuo biauv nyuoz se jomc nyei, dorh jai dorh dungz sipv mienv nzengc aqv. Mv nzunc hnoi mv maaih haaix nyungc aqv. Liuz nor, fin-saeng hiuv duqv longc haaix nyungc hnangv, mingh gaeqv ziuh dorngc daaih. Liuz aqv, zorqv maeqv i bung daaih hnangv wuov aapv nor, zorqv biaav daaih ziqv jienv nor, nzopv jienv nor, nor benx zoux aapv. Liuz aeqv, mingh zorqv nie-viangh daaih nanv benx dungz. O, gengh se jomc ga'ndongx naaic aqv. Sienx mienv gengh jomc gau, yaac kouv gau. Mienv zungv hoic mbuo ndongc naaic kouv ndongc naaic. Laengz zingh Ziouv bun ih zanc ninh mbuo duqv lorz buoz Ziouv Tin-Hungh daaih. Liuz yiem nyei die maa mbuo torngx ninh mbuo ndaamv-seix orqc, ndaamv-seix ninh mbuo yaac haiz duqv longx nyei jauv, weic zuqc duqv Ziouv nyei fuqv. Liuz yiem mbuo torngx nor yaac duqv Ziouv nyei fuqv gauh camv aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yaac laengz zingh mbuo doix fin-saeng, maiv gunv ziangh hoc mv ndongc haaix camv, mv baac fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux mbuo nyei hnyouv gorngv faix fim, faix fim m'zing mangc nyei jauv. Weic haaix diuc faix fim m'zing? Mbuo nyei m'zing hnangv fin-saeng gorngv nor, hnangv wuov dorh njang fai benx hnangv wuov forng-muonh nyei gaengh wuov. Oix mangc haaix ndau nor dorh m'zing mangc, mv baac zuqc mangc horpc nyei jauv. Se gorngv weic zuqc mbuo baamh mienh yietv mangc nor, se gorngv mangc lauh daaih nor, mbuo nyei nqorngv-faamv nor corngh aqv, corngh ninh hnyouv hnamv jienv mingh aqv. Naaic se benx oix zuqc faix fim. Mv daan kungx gorngv mienh faix fim hnangv, mv baac yie ganh nyei m'zing oix zuqc faix fim. Mbuo mouz dauh sienx Giduc nyei mienh m'zing oix zuqc faix fim. Weic zuqc m'zing mv buatc nor, hnyouv hnamv orqc. Mv baac m'zing buatc nor, daaih hnyouv hnamv aqv. Ni, zinh ndaangc nor, mbuo laaic duqv gorngv njiec buoz zoux nor cingx dorngc zuiz. Mv baac Ziouv Yesu njaaux mbuo gorngv, kungx m'zing mangc hnangv hanc nor, da'dorngx wuov zoux mi'aqv. Mbuo zungv baamz zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, sienx gorngv mbuo dauh dauh yietc hnoi maiv hiuv duqv gorngv mbuo baamz zuiz mbu'ziex nzunc orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc zuiz nor, mbuo zuqc daux gaux, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, yaac bun cing gorngv mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Yesu aqv. Mv zeiz nor, mbuo nyei zuiz camv gau orqc. Yietc gox nor, zuiz yietc camv. Yietc gox zuiz yietc camv, weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv daaih ziangh yiem naaiv baamh gen ndaauv nor, mbuo maaih ziangh hoc zoux zuiz camv haic. Hnangv naaic nor, gengh se oix zuqc zanc-zanc tov Ziouv. Fih hnangv yie ganh yaac oix zuqc zanc-zanc tov Ziouv tengx yie faix fim, bun nyei m'zing haih mangc duqv horpc. Laengz zingh oc. Yie nyei se gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng orqc. Za'gengh zien m'zing. Hnangv naaic nor, ganh naaic ganh nor, se gorngv hngaqv fai gueix nor, mv hiuv duqv hngaqv ziex nzunc mi'aqv, gueix ziex norm m'zing guangc nor, mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh. Oc, mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih jiex ndaangc deix mi'aqv. Kaeqv Fuqv fin-saeng maaih deix nyungc tipv nyei fai? Bun deix jiex ndaangc deix ziangh hoc mv benx haaix nyungc oc, bun deix i dauh sieqv yie naaiv. Bun naaiv naaic maah, bun naaic ndaangc. Oc, laengz zingh oc. A'jang wuov douz fin-saeng duqv zorqv diuh nzung daaih faix fim oc, wuov diuh nzung wuov. Yie hnamv taux diuh nzung hec nyei, mbuo baaux hec nyei. Zien-zien norm diuh nzung maaih jienv zing, maaih jienv nzuih, maaih jienv normh buoz zaux oc. Maaih ziex nzunc yie ganh nor, kungx hnamv jienv yie zuqc gorngv haaix nyungc cuotv, yie zuqc zoux haaix nyungc, maaih i nyungc hnangv. Gorngv caux zoux nor, se benx yie zoux jienv nyei. Mv baac maaih ziex nzunc yie la'kuqv mingh, mbuo nyei zing se mbuo zungv buatc ndaangc mi'aqv. Hnangv ih zanc mbuo điện thoại naaiv, mbuo buatc hnoi-hnoi nanv naaiv, za'gengh longc zing camv gau. Bun yie ganh hiuv duqv gorngv zien-zien nor mbuo nyei zing nor, za'gengh jienv haic hnangv naaic. Mbuo zuqc faix fim longc mbuo nyei zing mangc điện thoại fai zoux haaix nyungc, mangc haaix nyungc longx nyei jauv hnangv naaic. Laengz zingh. Yie nyei se naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Ih muonz Ziouv nyei waac nor, bun yie aengx jangx taux maaih yiemc Ging-Sou gorngv, yiem wuov Matv^taai da'luoqc 22 yiemc oc. M'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc. Hnangv naaic nor, yie jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou nor gorngv taux hnangv mbuo nyei m'zing za'gengh longc jienv haic. Mbuo gorngv hnangv yietc norm gaengh nor, njang haih bieqc duqv mbuo nyei hnyouv, fai hmuangx yiem jienv mbuo nyei hnyouv bun njang bieqc. Nyungc-nyungc se yiem mbuo nyei m'zing se hnangv longc jienv haic. Se gorngv mbuo hnangv jangx dorc naaic gorngv oc, se gorngv mbuo nyei m'zing mbuo mangc longx nyei, mbuo zipv longx nor, yiem mbuo nyei hnyouv yaac zoux cuotv yaac maaih longx nyei. Se gorngv hnangv mbuo nyei m'zing mangc mv longx nyei nor, ninh njiec mbuo nyei hnyouv bun mbuo hnamv camv hnangv jangx wuov oc. Liuz nor zoux bun mbuo gorngv oc, ninh yiem mbuo nyei nqorngv-famv njiec taux hnyouv liuz nor mbuo ziouc zoux cuotv. Liuz nyungc-nyungc mbuo zipv bieqc yiem mbuo nyei m'zing, nyungc fai yiem haaix, mbuo gorngv nyei waac za'gengh longc jienv haic. Hnangv a'jang wuov oc, Ziouv nyei waac gorngv mbuo zuqc faix fim. Hnangv naaic zuqc tov Ziouv tengx jienv yie yaac tengx jienv mbuo dauh dauh se Ziouv nyei waac se bun taux mbuo, mbuo ganh oc, mbuo zipv yiem Ziouv nor, Ziouv nyei waac hnangv haaix nor dongz taux mbuo, hnangv haaix nor kuinx mbuo nor, tov Ziouv yaac tengx jienv mbuo haih faix fim yiem yaac muangx jienv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Haaix nyungc mbuo duqv zoux mv zuqc zoux nor mbuo yaac zuqc faix fim. Laengz zingh Ziouv, yie nyei hnangv naaiv hnangv oc. Laengz zingh yie nyei buonc nor maiv hiuv lorqc, mbuo duqv fin-saeng gorngv duqv longx haic, ziex dauh wuov tip yaac longx haic. Nyei m'zing nyei nza'heix ih muonz haaix njormh hnangv. Haaix nyei m'zing nzuonx daaih mv baac m'zing naaic, yietv taux ndau wuov ndamv muonz fai ndamv muonz jiex nor ninh nyie daaih m'zing ngaengc ngaengc wuov. Liuz nor mangc nyungc mangc nyungc mangc nyungc nzuonx nor zuqc faix fim m'zing. Ziex dauh gorngv daaih Ging-Sou za'gengh haih longx oc, za'gengh kuinx mbuo, mbuo za'gengh zuqc faix fim. Maaih i norm m'zing hnangv, m'zing hnangv gorngv ndau wuov, guei sen fin-saeng gorngv ndau wuov, m'zing naaic siepv haic, hiuv m'zing mangc ndaangc liuz nor dorh mbuo zaux mingh, dorh mbuo buoz mingh, mbuo zuqc faix fim. Da'yietv kang se m'zing mbuo zuqc faix fim nor mbuo nyei hnyouv yaac mv mingh, buoz-zaux yaac mv mingh, sin yaac maiv mingh, nor mbuo zuqc faix fim aqv. Dangh naaic, naaiv se daaih Ging-Sou se daaih gorngv taux naaic. Se gorngv mbuo m'zing zoux dorngc, zoux mbuo nyei m'zing hmuangx m'zing maengh nzengc nor, za'gengh kouv hmuangx nzengc oc. Mbuo nyei sin naaiv mbuo mv haih guangc duqv haaix nyungc. M'zing yaac guangc duqv, buoz-zaux guangc duqv, yietc norm buoz-ndoqv haih guangc duqv, norm-norm zuqc haih maaih, zuqc maaih nzoih nzengc, mbuo zuqc faix fim goux longx, gunv longx mbuo nyei buonv-sin lengc jeiv nyei mbuo m'zing. Nor gorngv nzengc wuov naaiv oc, se naaic bun ziangh hoc nzuonx meih. Laengz zingh oc yietc zungv fin-saeng, yietc dauh yietc dauh tipv fongv bouh yaac za'gengh yie mv haih gorngv nyungc aqv. Yie haiz duqv zipv, yaac tov Tin-Hungh tengx bun yie ganh haih gan jienv hnangv jang wuov diuh nzung gorngv sienx dingc gan nzengc Ging-Sou. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv yie ganh. Jangx fin-saeng gorngv aengx maaih dauh mienh muoz-doic fai heuc fin-saeng daux gaux fai? Mv gaengh koi phone. Fin-saeng gaengh koi oc. Ninh mbuo heuc Amanda oc, Amanda Paan wuov mbuo hiuv nyei lorqc. Ninh zanc-zanc mangc mbuo dienx taaih, yietc zanc-zanc ndau wuov fiev fienx daaih. Naaiv ih muonz jangx ninh tov zuiz. Ninh lengc jeiv nyei fungx bieqc nyei điện thoại, ninh gorngv ninh fungx fangx daaih, ninh gorngv norm fangx naaiv. Ninh gorngv ih zanc ninh mv daaih juv naaiv, ninh mv daaih juv dorn caux ninh yiem duqv 10 hnyangx aqv. Ninh nor maaih dauh mienh muoz fai ninh muoc fai niouv cie daaih nziaauc biauv nor, mv daaih juv se hnangv gorngv zuoqc haic mienh nor, mingh wuov cie nor, ninh mbuo tuix cie nor, cie nganx zuqc ninh, nganx zuqc ninh mun mingh. Naaiv ih zanc ninh yiem ndiev mv daaih juv yietc ndiev ndie-sai biauv duqv yietc norm leiz-baaix aqv. Ninh mbuo ndortv nyaanh camv nyei, haiz gorngv ndortv camv-cin haic nor oc. Ninh nor ndau wuov ninh mun nyei, ninh nor zien-zien nor zuoqc nyei, ninh mun daaih nor ndau wuov Amanda naaiv, Amanda mv dauh muoc naaiv mingh huo ninh, korv-lienh ninh nor, ninh ziouc naaic, ninh ba'laqc mun haic nor, ninh ziouc naaic yietv huin ndau wuov m'nqorngv daaih ngaatc zuqc ninh zaux oc, ninh zaux yaac omx, nor mingh baqv ndiex, haiz maaih camv nyungc nyei nyauv nor, daux gaux weic ndau wuov Amanda nyei mun nyei jauv yaac daux gaux weic mv daaih juv. Ninh hiuv duqv gorngv ih zanc yiem ndiev ndie-sai biauv nor, mv hiuv duqv gorngv haih longx fai mv haih longx nor, tov Tin-Hungh tengx oc. Nor se laengz zingh lorqc, dangh mbuo daux gaux weic deix ndau wuov dauh Amanda, ninh mbuo nyei hmuangv doic caux jienv ninh mbuo nyei juv dorn la'haaix, ninh mbuo hnangv daaih maaih camv nyungc. Nor dieh dauh yie se mv buatc, mv hiuv duqv mbuo buatc dieh dauh nyei fai heuc mbuo daux gaux aqv. Aengx maaih dauh, aengx maaih dauh dongh wuov ninh mbuox heuc zoux Dangc Kim Oeng wuov, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie butv hnyouv nyei baengc nor. Mbuo hiuv duqv gorngv butv hnyouv nyei baengc. Butv hnyouv nyei baengc fai? Butv hnyouv nyei baengc oc. Butv baengc heuc nzauh, mbuo heuc wuov, heuc nzauh nyei baengc. Ok. Liuz naaiv mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai, mbuo buatc nyei fai, mbuo tengx jienv mangc aeqv. Buatc ndongc naaic hnangv oc. Ok, haaix dauh maaih i laanh oc, ninh heuc hiuv nor? Dangc Kim Oeng. Dangc Kim Oeng. Benx Janx-Zei mbuox lorqc, benx la'dangc mienh lorqc. Yie ganh nor yaac qiemx zuqc mienh muoz daux gaux weic yie ganh nyei biauv zong hmuangv doic. Yie ganh nyei die butv baengc daaih, jiex daaih hnangv daaih duqv i hlaax nyieqc nyei dorngx, dongh butv baengc mbaai liuz zorc yie mbuo mingh camv, mingh ndie-sai yaac mingh, mingh mbuo mienh nyei zorc ndie yaac mingh. Liuz njang ndorm hnamv daaih biei dimv, yie mbuo aengx mingh yietc kang, aengx zorc yietc kang hnangv naaiv nor. Liuz tov daux gaux weic Tin-Hungh nyei domh qaqv, sienx gorngv Tin-Hungh horpc Ziouv za'eix nor Ziouv haih bun maanc maanc longx nyei. Laengz zingh oc. Liuz naaiv dangh aengx tov mbuo daux gaux weic deix yie oc. Yie buonc naaiv se yiem Meiv Guoqv nzuonx daaih yiem biauv naaiv leiz-baaix hnangv. Liuz nor njang hnoi aengx cuotv jauv aengx mingh dinh norm guoqv zoux Ziouv nyei gong aqv. Liuz nor tov mienh muoz tengx daux gaux oc. Dienx taaih mienh yietc zungv tov mienh daux gaux. Mv douc naaiv gengh haiz yangh jauv camv deix nyei, jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih nyei. Tov Tin-Hungh tipv qaqv. Haaix nor nqa'haav nor, se naaic mangc gaax, daaih daux gaux fai oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv, mbuo yietc hiuv duqv liuz nor tengx daux gaux weic. Aav dangh nor tov Guei Sen fin-saeng tengx daux gaux yietc zungv, daux gaux bun mbuo nyei fin-saeng, aengx daux gaux bun mbuo nyei guanh, wuonh doz fin-saeng fai Kaeqv Fuqv fin-saeng die, aengx daux gaux yie ganh, tov daux gaux weic deix yie, yie ganh nyei baengc, m'nqorngv nyei baengc, caux yie mbuo hmuangv doic taux doqc sou nyei jauv. Liuz nor se mbuo laai mbuo jangx jienv daux gaux yietc zungv muoz-doic jangx mbuo haiz fienx wuov. Hnangv nor tov Guei Sen fin-saeng mbenc jienv daux gaux. Ndau wuov, ndaangc fin-saeng daux gaux nor, ndau wuov, tov daux gaux weic deix ndau wuov, yie mingh Meiv Guoqv nzuonx daaih maaih ziex dauh gox ninh mbuo oix mborqv nzaangc daaih, ninh mbuo yaac oix ndau wuov bungx buoz-ndoqv nyeiz daaih, caux mbuo jiu tong, ninh mbuo yaac haiz maiv haih. Naaiv ninh mbuo gorngv maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv oix heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo mv haih mborqv nzaangc daaih. Nor ndau wuov tov norm ziangh hoc oix dangh Guei Sen fin-saeng daux gaux nor tov jangx tengx deix ndau wuov ziex dauh gox oc, ziex dauh gorx yiem wuov haav Meiv Guoqv, ninh mbuo hnamv daaih mv daan yiem norm guoqv, hnamv daaih ziex norm guoqv maaih ziex dauh gox, maaih ziex dauh orn, maaih ziex dauh gorx hnangv naaiv nor. Nor hnamv daaih ninh mbuo oix mborqv nzaangc daaih heuc mbuo daux gaux nyei mv baac haiz mv haih. Naaiv se mbuo dangh daux gaux nor tov Tin-Hungh tengx deix mienh muoz. Hnangv naaiv bun ziangh hoc fin-saeng oc. Ok, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux. O Ziouv, Ziouv, ceng haic meih, laengz zingh Ziouv nyei en, meih dorh ziouc gorx jienv yie mbuo nyei guanh benx mienh longc guanh. Ih muonz aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih, jiu tong, orn hnyouv dorh Ziouv nyei waac daaih corngh hnamv lo haaix. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, meih longx haic bun taux yie mbuo. Ih muonz yie mbuo duqv maaih yietc zungv cuotv nzoih nyei yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se weic Ziouv nyei en, meih dorh ziouc gorx jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, duqv Ziouv nyei baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Liuz yie mbuo oix daux gaux weic mienh muoz-doic. Ziouv, ih zanc yie oix deic jeiv nyei daux gaux weic naaiv domh nauz nernh ninh butv norm baengh mbai daaih lauh deix aqv, mv baac corc mv gaengh longx. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ei mbuo za'eix nor, mbuo gengh se mv haih tengx. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih tengx nyei se mbuo daux gaux jouh Ziouv meih bangc yie mbuo sienx fim yiem Ziouv. Yie tov Ziouv nyei domh qaqv tengx corc naaiv domh nauz nernh, bun ndie-sai nyei mienh. Tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih lorz duqv ndie daaih ei naaiv domh nauz nernh nyei baengc, bun ninh haih, ninh nyei baengc haih longx siepv nyei ei Ziouv nyei za'eix mbenc. Ziouv aac, mv daan mbuo naaic hnangv, yie mbuo yaac daux gaux jangx zuqc naaiv Amanda Faan nyei juv caux jienv ninh zuqc juv ngaatc mun daaih. Ziouv aac, wuov dauh juv nor caux ninh yiem lauh aqv, ninh yaac goux longx nyei, mv baac ih zanc nor ca'bouc juv zuqc cie ndapv zuqc fai mun daaih. Ih zanc mv zeiz kungx juv hnangv, mv baac yaac ninh yaac zuqc juv ngaatc daaih mun nyei. Ninh yaac ndortv nyaanh camv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh orn ninh nyei hnyouv yaac zorc longx ninh nyei zaux, bun ninh longc siepv nyei, liemh mv bun buangh zuqc haaix nyungc, liemh bun ninh daaux nqaang nzuonx daaih haih yangh duqv jauv. Ziouv aac, maanc sic mbuo fungx bun Ziouv. Ziouv aac, mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac aengx daux gaux jangx zuqc naaiv Gaeqv Fuqv fin-saeng njang hnoi oix cuotv jauv mingh zoux Ziouv nyei gong, zoux dienx taaih nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh dongh yiem, zanc-zanc dorh ninh, goux jienv ninh, bun ninh mingh daaih wangc siangx mbienc nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yaac daux gaux weic wuonh doz fin-saeng, ninh oix zuqc njang ndorm oix zuqc dorh naaiv domh nauz nernh cuotv jauv mingh ndie-sai fai mingh ganh norm dorngx zorc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix baengh orn bun yiem njiec naaiv wuonh doz fin-saeng, mv daan yiem ninh nyei hnyouv hnangv, yaac yiem jienv ninh mbuo biauv nyuoz nyei hnyouv, bun ninh mbuo maiv gunv buangh zuqc sic benx aqc nyei, mv baac sienx gorngv naaiv deix qangx gauh oix zuqc bangc kaux Ziouv, bun Ziouv dorh, yaac sienx kaux Ziouv. Ziouv aac, daaih mbuo naaic hnangv yaac, yie yaac daux gaux jangx zuqc naaiv Wuonh Sen ninh doqc jienv sou, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix cong-mengh bun ninh haih doqc duqv naaiv benx mbu'tong nyei sou. Liuz njiec nqaang ninh zorng-mbenc jienv oix mingh hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yaac tov Ziouv meih ganh zorc longx ninh benx m'nqorngv mbaeng liuz aqv, duqv zorc jienv daaih nyei mv baac corc mv gaengh longx dangx. Ih zanc aengx jiez gorn aengx mun aengx mbaeng aqv. Liuz tov Ziouv ganh zorc longx, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc aqc bun Ziouv, nyungc-nyungc meih zorc duqv. Mv baac tov Ziouv ganh ei meih nyei za'eix zoux oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo yaac jangx zuqc yiem naaiv muangx jienv dienx taaih nyei mienh, maaih ziex dauh ong, maaih ziex dauh gux, dongh ninh mbuo mv hiuv nzaangc wuov deix, ninh mbuo oix heuc yie mbuo tengx daux gaux, mv baac ninh mbuo maiv haih fungx fienx daaih. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Dongh yie mbuo daux gaux nyei, dongh yie mbuo oix jouh nyei, Ziouv meih zungv buatc, zungv hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic yie daux gaux tov Ziouv meih ganh caux ninh mbuo yiem, zorc longx ninh mbuo nyei baengc, sin-sei nyei baengc fai, fai hnyouv nzauh nyei baengc fai, maanc sic Ziouv meih zoux duqv, maanc sic Ziouv meih hiuv nzengc. Hnangv naaic yie mbuo maiv gunv yie mbuo mv hiuv mbuox, mv hiuv duqv ninh mbuo maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei hnyouv fai yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac Ziouv meih ganh hiuv nzengc. Tov Ziouv meih ganh zorc ei jienv ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yaac jangx zuqc maaih dauh dorc fai ninh benx la'dangc mienh. Ninh gorngv ninh hnyouv butv hnyouv nzauh, butv hnyouv nyei baengc. Ziouv aac, yie mbuo mv liuc mengh gorngv ninh butv haaix nyungc, mv baac hiuv dingc gorngv yiem hnyouv nyei baengc daaih benx aqc nyei baengc aqv. Mv maaih ndie zorc aqv. Mv baac mbuo sienx gorngv Ziouv meih benx longx haic nyei ndie-sai, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac hnamv yietc yie mbuo. Tov Ziouv meih ganh ei meih nyei za'eix zorc longx naaiv dauh dorc nyei baengc, hnyouv nzauh nyei baengc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo yiem naaiv seix zaangc bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, ei jienv meih nyei za'eix zoux, liuz bun meih nyei mbuox haih duqv zipv njang-laangc yangh yie mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc yie mbuo dingh nzengc njiec mbuo naaiv liuz, tov Ziouv Singx Lingh caux mbuo dauh dauh dongh yiem, caux jienv yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv, mv daan yie cuotv guoqv lorqc, naaiv caux jienv mingh, caux jienv mingh, maaih deix duqv mingh ndaangc aqv, maaih deix fin-saeng mingh ndaangc mienh naaiv caux jienv mingh. Nor tov mienh muoz jangx zuqc nor daux gaux weic yie mbuo oc, daux gaux weic yie mbuo cuotv dingh norm guoqv mingh zoux Ziouv nyei gong. Se laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh mbuo yietc zungv dongh bun hnyouv qaqv oc, mborqv jangx daaih bun mbuo ndongc nyei daaih, bun hnyouv qaqv daaih yietc zungv se laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaiv ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Laengz orn oc, mienh muoz doic aac.